Saya nyanyi sing tong lai na Sini mantai no dia ke Tina nangke oro no tina Sini mantai no dia ke Tina ke tiri nai Samang bedong rinai Pai di taku buku Tansa Lesinai Tansa Lesinai Oh my goodness, January. Bai khani besano khalai janani. Long time tongma. Kaisa mono sana musungo je sognai rok boroga jaga white tape ni bumung rewi sogo na norok bunuk khana ang sana musung makang mose je sui rok je smono singho ni bumakang thupano singho kondin chai hasi sui no tongnai ar mangai sabo white tape no lit khanai sabo sung sara tape ro sung white tape no lit khai tung sini white tape no taksu jara tui chung bubagra ni against to ba bubagra ni hamia sanani ba bubagra ni photo sognani sung ambo high class takbo sini white tape no riaku je songnai rok abang saimano je patalni sui rok haije o habising ni sui rok borok jesbano singhoni bumakang thongnai siton borok te kun singho jaya borok sui sui tongnai si ang teisa nong ni bising challenge sawo o je songnai rok borok jodi saus tongkai nijini bumakang phunugoi soktun la haije sokdaman borok sokmaya sini sikla rok white tape rok kol khai sungdong sar o songnai rok boroni white tape bongno sadi borokno jodi sini kai sading chau bongno nogo thangai kuise khokti khogoi seprak bana hitong white tape rok jong he mohai jora mutia tongra de tabok jeng pal basakai tham basakai sini ekot no bahai ke kaham kurungka implement khariman jong abo dike se saitolai tong kintu white tape rok one bokrok tungja khaisi tipra mo thane white tape ni je bokrok je dino bokrok kharabung thanai bo dino tamong baino kun saimi aisi abono sirong nang sawo borok jesbono singhoni bomakang thopdon borok suino tongnai musa na haisi borok kun dino singhon jaga nai miya serai kok angabon sana bising dong musing tui jodi saos tangkai bumakang phunukai bubagrani photo sonuk sogai phunuk ton bubagrana hamesai phunuk ton haisi abon sana naidi borok to bubagra tamo khlai tong bong thani kono idea bokrei kono knowledge bokrei bong no je train khainai norok bubagrana muthi kutuk di bubagrani sakao sudi di bubagrani khakla bola thri di bubar mangpli sok di borok je samane bongni o suini sodar je samane bora bhain khlai tong haisi bubagra je tabuk India government by state government by tipra motha ba je ekor khemani abo bubagra ni jini bin by thangni baga dekhlaiba chini tipra sa hamgran baga ni khlaibla na noroko ekoto serai nukhana bubagra ni kuno ni jini byaktigoto angmuti nango hene bin aro sanja kun ekoto sijago tong grei serai sung abo no kintu bui sabo je o signature abo kaisa pata abo kola pata hene kintu o kola pata ni biskango te 12 13 14 pata tong haisi kintu abo sung tabuk sana thangya tabuk jodi abo phunugoi khakai gobang ma mohai busuli kurgia bom thoma tarok tese kebeng na sinai jung abo nayo jate jung je accord khamani jung je borok bai agreement khamani abo jotokhon pondong yasak pondo jung public ni buskango jung phunugia jung liderok jung joto nukjak jung joto porijak tam tongsino ekoto kintu jung joto borokno joto kok sanani thangiaisi jora phage bebang saimanai je amte khai sanai tono borok ni kok norok aro tasta sungsi dam hai kok rok kintu ani sungano blood pressure baru am hai kok rok no ang sana musungya kintu ang teisa abono sawo jodi saos tongkai bumakang phunugoi khai phunuk tunasi ukologo ya camera ni ukologo ya sar norak tabo je dur lok sabha angthun rajya sabha angthun nini assembly angthun edising tun chin thana bo kono factory do chini nahar mong kaisa ekdom serai chini tiprasar no bhage yok samari nani tiprasar no bhage muthangnani abon tuino kintu ekot kobangma nangkha chini TUJS ni amolo Indira Gandhi bangkha chini sar Vijay Rangkholsong Rajiv Gandhi bai khlakya kobangma ekot khlakya kintu o jora rogo sung kobangma kho je TUJS bai je somoy ngone Indira Gandhi record khaibro borok TUJS rok phaloi tiprano phaloi rang tu bichai pakhe nei sungki amti hai koksil chamar nuka kintu o jora bo sung nuka je chini edisi 6 sidul chung mangkha aboni yaglo tabu chini tipra mothane president sar borom rang Vijay Rangkholsong bongno bo koksil jaga je TMI rok silai phali bekha Delhi thangoi Rajiv Gandhi thane kuti rang tu hisabai khai nei koksil mo am hai rok nuka kintu borok STC tu phege na blena go tini je mo sung gurok tongmani Soniram mo borok tumani haiji sung tini mo gorok tomani je thai mo constituency borok tumani haisi kintu ahoi kabang ma ekot khaman bisingo kabang ma sinti brasoro mangka kintu bubagra je ekot khaman bisingo hangkai sudu mungsa mungniya a jaga o tamo mannai ang sagai lok thanai salia nor jodan sai manaichi jora mari nai bubagra no kintu nok nukong khaini bo sung jora nang hoichi
5 साखा खालामनाय हायसि सिनि म इमप्लिमेन्ट नंबो किया जरा नांनाय हायसि मात्र जों त्रिपुरा मथा एसेम्बलियाव हाबमाने बिसाजिगौ एटलिस्ट नों 5 बोसोर तो समय नागिर ना 5 बोसोर जुदि खालामनायखाय नङाब्रो सारिदा जों त्रिपुरा मथन टेप बडिलिया जों त्रिपुरा मथन नासिमालिया नों पुरा एक जुग नों 5 बोसोर ओ जे आमो समयले नों मारिनायब्ले नों आसुसि नासिकमाय आंगा बाबो बाहायगांनायबा गोबां मा 25 बोसोर त्रिपुरा एकदम फायगासा सिबिएम रक बांलादेश वानसा बुरुं बुरुं तो सारा ते ताम काम फायगेबा सिबिएम रक आमन खाय नक ताम साया गणमुक्ति परिषद बांलादेश वानसा सुबुंना सारा ताम फायगेबा गणमुक्ति परिषद सिबिएम रक आमन खाय गुन थायजा खक सानै करे बबगरा त्रिपुरा साम खायनि बागे एकट खायमाने आबन खाय बम थं कुरिया बुसलिया कुरिया रक साइ दङ म त्रिपुरा साना फालगा पुरा त्रिपुरा मथाना फालि गायनो किन्तु जरा नासिं तंनि जरासि कक सानाय नंग न बारा कक सायहायसि तेसा पाइथागो बं कक सौ जे कैमरा नुखलगो तंगै बबगरा ना ति सानाय रक साहस तंगै कैमरा बिसगां फाइ खेफे जुनासि आसुङो साना मुसुङो चेलेन्ज